Azul Muḥend Saɛid, azul imsefliden n Kabylie News Télévision. Ssarameɣ bxir tellam di talwit. Ihi, aql-aɣ s lferḥ d ameqqran ad d-nuɣal tikkelt nniḍen, i wakken yeɛni ad d-nefk tikti-nneɣ neɣ ad d-nefk tamuɣli-nneɣ ɣef temlilit-nni n telɣuɣa yettwalɛben iḍelli, neɣ gar terbaɛt n Yilmeẓyen n Leqbayel akked terbaɛt n Cclef. Anda yeɛni xas akka tewɛer cwiya temlilit-nni deg uḥric amenzu, yeɛni ula beɛda. Imi akka tkumaṣa temlilit, 3 ddqayeq kan umbeɛd, yessaweḍ umyurar-nni Benzaza n terbaɛt n Cclef, anda i d-yewwi iswi amenzu. Ulameɛna xas akken yewwi-d iswi amenzu, lferḥ-nsen ur yekmil ara. Anda twalam tiyita-nni n lpilanti, yuɣal yedder-d agmuḍ Urezqi Ḥemrun. Anda iɛawed daɣen, yeɛni yewwi-d iswi wis sin, iswi n rrbeḥ, iswi n ddheb akken qqaren, Tizi n Wali, yeɛni tlata tenqiḍin qqiment di Tizi Uzzu. Tura attan deg umḍiq wis rebɛa, am nettat am terbaɛt n l'USMA, yeɛni kif kif tinqiḍin i sɛan, 38 tinqiḍin i sɛan, leɛben 23 temliliyin. Talɣuɣa mazal tetteddu, d amecwar igerrzen, axaṭer tura ma neṭṭef leḥsab, JSK tella 23 temliliyin, anda terbeḥ 11 deg-sent, temɛadal di xemsa, texṣer setta temliliyin, yeɛni d amecwar igerrzen. Rnu-yas timliliyin i tella daɣen aussi di teqbuct n Tefriqt neɣ di teqbuct n la CAF. Teẓram belli terbaɛt n Yilmeẓyen n Leqbayel, asmi tkumaṣa taqbuct-agi n Tefriqt, tkumaṣa ass n 22 décembre 2020. Yeɛni i tkumaṣa tleɛɛeb timliliyin n teqbuct n Tefriqt. I lweqt-nni mi d tura tleɛɛeb 12 temliliyin, yeɛni tigi dagi deg tleɛɛeb kan teqbuct n Tefriqt. Wamma iwayajen twalam akk, truḥ ar Cameroun, truḥ ar Mali, truḥ un peu partout en Afrique. Et c'est pas facile, yeɛni s azɣar, kullec. Ulameɛna xas akkin-a, kullec, xedmen-d igmaḍ lɛali, anda i leɛben 12 temliliyin, yeɛni tura ma tḥesbeḍ 12 temliliyin i leɛben deg teqbuct n la CAF neɣ teqbuct n Tefriqt, ar 23 temliliyin i leɛben di telɣuɣa, ad naf 35 temliliyin, yeɛni aytmaten, ad naf kan ṣṣeḥ ṣṣeḥ, yeɛni déjà imi ṭṭfen akkagi timyurar-agi, yeɛni bravo, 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 imi ṭṭfen akkagi. Mačči d ayen isehlen, aytmaten, 35 temliliyin i leɛben, daymi ttasent terbaɛin Tizi Uzzu, tigi leɛben talɣuɣa, ula beɛda. Xeddment-aɣ-d akka kra n wuguren, axaṭer anda i ttafen tarbaɛt n Yilmeẓyen n Leqbayel, ɛyan, ɛyan, d ayen yellan, ulamma d amutu n ṭumubil, yernu ilaq ad s-tɛawdeḍ, anef-as tura umdan, donc wacu ad d-nini? Yerna acu ad d-iniɣ, d ṣṣeḥ, timlilit deg uḥric amenzu nɛawen tewɛer cwiya, ma deg uḥric-nni wis sin, anda yuɣal ixdem imbaddalen Mass Denis Lavagne, yerna akken qqaren, nwala timlilit, yerna txulef akk aḥric-nni amezwaru. Yerni deg uḥric-nni wis sin i turar xir JSK uḥric-nni amenzu. Akka, talɣuɣa mazal tettkemmil, JSK mazal tettkemmil, El Turbo a déclenché. Et donc d lxedma igerrzen, d amecwar lɛali, ulac aḍemmer nnig wayagi. Franchement, aytmaten, ulac aḍemmer nnig wayagi. Aql-aɣ quatrième, amkan wis rebɛa di telɣuɣa. Aql-aɣ daɣen mazal-aɣ la Coupe de la Ligue, taqbuct-agi n Tefriqt, yeɛni d rrbeḥ, d rrbeḥ, xilla n rrbeḥ i yellan. Yeɛni xilla n rrbeḥ i yellan, ilaq ad nbedd tama-nsen, ilaq ad nbedd ilmeẓyen-agi, ula beɛda, ad sen-nexdem lkuraǧ, bac ad kemmlen akka deg ubrid-agi i d-wwin, axaṭer deg wayen yellan, yellan, yeɛni lxedma-agi akk ad tuɣal, yeɛni tajmilt ad tuɣal i Mass Crif Mellal, ama d Mass Ɛabud, ama kul yiwen s yisem-is, même aussi Mass Denis Lavagne, donc, yeɛni xedmen lxedma igerrzen, lxedma lɛali. Kemmlet kan akka deg ubrid-agi, nekkni aql-aɣ akid-wen, ar zdat kan, ar deffir ulac. Ncallah taqbuct-agi n Tefriqt ad tt-id-nawi. Ad nferḥ akk, ad nferḥ akk i merra. Tudert i JSK, afud igerrzen, kemmlet kan deg umecwar-agi. Ad wen-d-iniɣ bqa ɛla xir, ur ken-ǧǧa d xir, lehna ar tufat.